الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، صلاة تغفر بها الذنوب، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم يا من اسمه محبوب ووجهه مطلوب، اكفنا ما في قلوبنا منه مرهوب. أنت غالب غير مغلوب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الموعود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الآية. Para ajunan, para hadir, muslimin muslimat, sadhâjâ pemerhati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ sè terro ollèya barokana molodhân, moghâ-moghâ èparèngngaghiyâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Para seppo, para anom, para tokoh masyarakat, otamana neng è lingkungan ka'ènto, Dhisa Traktakan. Dari pejabat tingkat desa, kepala desa atau yang mewakili, bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sadhâjâ para tokoh masyarakat, para guru ngajhi, para ustad, para kiyaè neng è sekitar Traktakan ka'ènto tanpa terkecuali. Mohon maaf tidak mampu menyebut nama muljana panjhennengngan sadhâjâ satu per satu. Ta' ngorangè rasa hormat sè dâ' sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Otamaèpon Sohibil Bait, Kiyaè As'ad Sohihuddin. Jhughân sadhâjâ para masyayikh, para guru ngajhi, Akhil Karim Kè Faruk, Kè Mahsun Faruk, bân Kiyaè Dhafir Mudhar, bân sadhâjâ para kiyaè sè tidak mampu bhâdhân kaulâ menyebut satu per satu. Alhamdulillah wa syukrulillah, kaulâ bân panjhennengngan èparèngè kasempatan kaangghuy amolod ngormat Kanjeng Nabi, asokkor lahèrra Kanjeng Nabi. Mangkèn kaulâ bân panjhennengngan maso' ka bulân Rasol. Rasol panèka ghi' rangkayan molod. Karna ca'èpon Rabiul Awal bân Rabiul Akhir panèka ampon dhâddhi kabiyasaan atau tradisi neng è tana Jhâbâ, è Madhurâ, bahkan neng è Indonesia pada umumnya. Bulân Molod, bulân Rasol, kita nèka amolod. Bulân Molod, bulân Rasol nèka mon bhâsa Arabba nèka Rabiul Awal. Bhâsa Arabba Rasol nèka Rabiul Akhir atau bâdâ sè nyebbhut Rabiul Tsani. Artèna musim semi pertama bân musim semi kedua. Kemudian neng è Jhâbâ panèka bân bângaseppo, bân para ru-ghuru, bân para kiyaè, nèka andi' istilah polè. Andi' tradisi khusus, bahkan andi' simbol khusus. Napa? Mon bâdâ ancak berarti molod. Ngaghâli ka ancak, èngghi? Ancak nèka èngghi ancak, Pak. Ancak napa pappana ghedhâng, iyâ, èrangkai, kemudian èghâbây bâddhâna wâ'-buwâ'ân. Sè lambâ' panèka, wâ'-buwâ'ân panèka ta' mondhut è pasar, bhunten. Bânnè wâ'-buwâ'ân pasar, tapè wâ'-buwâ'ân tanèna dhibi', dhâri hasèl kebbhunna dhibi', dhâri hasèl panènna tanana dhibi'. Biyasana mon sè lambâ' nèka kan compo', è bunina compo' bâdâ tegghâl tèkanè kènè'. Ètamennè nangka, ètamennè nangkaèlan, ètamennè sabu. Èngghi? Samangkèn capo' perumahan mon èpacopè' ka kabbhi, Pak. Bâdâ tipe 36, bâdâ tipe 341, tipe 42, bâdâ sè rajâ'ân polè tipe 56, tipe-tipe mon samangkèn. Akhèrra dhing bâdâ tipena, kebbhun kecil neng è budi nèka èlang. Padahal nèka sabâgiyân dhâri ketahanan pangan, jâ, pon. Dan kaulâ pernah ècarèta'aghi tradisi orèng Jhâbâ, tradisi orèng Indonesia nèka adalah ketahanan pangan sè kowat. Neng è adâ'na compo' bâdâ halaman, è budina compo' bâdâ halaman polè. È budina compo', è budina roma, nèka biyasana men-tamennan sè èkakan rè-bânarè otabâ sè musiman. Namen cabbhi è budina compo'. Èngghi napa èngghi? Sè kona, sè kona, kan? Sè kona, sè lambâ' nèka. Dhâddhi cabbhi ta' tergantung ka pasar lambâ'. Karè metthèk. Napa polè? Maronggi è budina roma. Ta' kodhu ka pasar. Napa polè? Kangkong è budina roma. Terros napa bâyem, wa? Tarnya' è budina roma. Mala mon bâgiyân ghunong-ghunong sè bâk subur kasuburanna, sè tanana sè bâk subur cuacana, tomat bâdâ. Bhâbâng dâun, waduh, bâdâ polè sè, napa karo, Bu? Sè anu, dâunna bhâbâng sè jâ-rajâ, kok napa nyamana? Bhâbâng napa? Kepri. Èngghi, karo, Pak. Sè biyasa nyampor ka martabak, Pak. Èngghi? Kapri. Èngghi. Lah nèka ta' tergantung ka pasar. Bahkan orèng lambâ' panèka amassa' adhâ'âr rè-bânarèna sè èbelli dâri pasar nèka sarat sobung. Bherrâs bâdâ lombhung. Èngghi napa bhunten? Cèngè, bujâ, cabbhi karè ngala' è budina roma. Èngghi napa bhunten? Aghâbâyâ kowa, tarnya', kangkong, labu karè metthèk. Maronggi karè metthèk. Co'-konco' karè metthèk. Èngghi? Angakan pagghun tekka ta' abâlânjhâ ka pasar. Begitu ècapo' rumah tipe 36, rumah tipe 42, rumah tipe 57, èlang marongghina. Èlang tomatta, èlang. Saèngghâna dhing ta' neggu' pèssè saarè, leng-leng. Anapa polana? Pas bâdâ istilah, mon ta' neggu' pèssè, pas ngakana apa èko? Èngghi napa bhunten? Nèka kaulâ bân panjhennengngan secara tidak sadar aobâ dâri tradisina bângaseppo sè bhâghus, aghâbây tradisi dhibi' sè ternyata lebbi bhâghus ghi' tradisina bângaseppo. Tradisi ta' kita tadi kebiasaan ta' bhâghus mangkèn. È pasar nèka règhâ aobâ-obâ. Kadhâng arghâna cabbhi nyalèp ka arghâna bherrâs. Èngghi napa bhunten? Padahal sè èkakan bherrâs bânnè cabbhi. Sè èkoca' kebutuhan pokok nèka bherrâs bânnè cabbhi. Cabbhi kadhâng arghâ 90, la nèka pertahanan pangan kita tidak sekuat bângaseppo lambâ' artèna. Nèka. Mangkana mon bisa panjhennengngan nèka mon ghi' andi' pakarangan jhâ' juwâl. Angghuy dhibi'. Tèmbhâng ta' mandiri kekuatan pangan kita, èjuwâl paju larang samangkèn, tapè 10, 20, 30 taon aghi' tadâ' ampon. Tapè mon ghi' bâdâ bhungkana nèka, bâdâ ghedhâng, bâdâ napa, tongkolla kennèng masa', ya. Nèka ketahanan pangan. La, bahkan para ajunan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, caèpon mangkèn nèka secara global, dhunnya panèka, ketahanan panganna sajân lemah. Karena napa? Cuaca panèka tidak menentu. Sè mesthèna osom ojhân, nèmor. Mesthèna nèmor, bâ'-bherreng ojhân. Saèngghâna padi sè mesthèna hasèl panènna bânnya', pas ta' bânnya'. Akhèrra kaulâ bân panjhennengngan panèka kemudian ketergantungan ka pasar, ketergantungan ka bherrâs dâri lowar. Nèka ketahanan pangan, Lah, anapa kaulâ ma' acarèta panèka? Ponapa bâdâ hubunganna bân molod? Bâdâ. Anapa Kanjeng Nabi abângon Madinah panèka berawal jhughân èkantang dâri Mekkah ketahanan pangan. Sè èbângon kaadâ'. Ghellâ' bân Kè Masun èsampayaghi niat sholawat, keimanan, kecintaan. Niat sholawat sè nomer duwâ', husnul khotimah, bhâghus di-budina è sadhâjâ hal. Lah, kaulâ bân panjhennengngan keimanan panèka, odi' kaulâ bân panjhennengngan beragama, berbangsa, dan bernegara, panèka jhughân kodhu mèkkèr abâ' nèka ketahanan pangan bân al-iqtisadi alias ekonomi. Moghâ-moghâ terros ètolongana bân Allah. Amin, Allahumma. Kaulâ bân panjhennengngan kabâdâ'ân dhisa, bhângsa nèka bân naghârâ Indonesia terros ètolongana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Èkantang dâri kamma bân Allah èdidik para sahabat ketahanan pangan panèka. Èkantang dâri embargo ekonomi dâri Mekkah. Taon bârâmpa nèka, sabellunna hijrah Kanjeng Nabi bân para sahabat panèka neng è Mekkah bâdâ embargo ekonomi. Dhâddhi, moso-mosona Kanjeng Nabi sè amoso ka Kanjeng Nabi panèka abentuk kesepakatan sè èpimpin bân Abu Jahal, Abu Lahab, dipraktekkan bân Walid bin Mughirah sè amoso-amoso ka Kanjeng Nabi, kemudian aghâbây kesepakatan sepihak. Napa kesepakatanna? Orèng sè noro' Kanjeng Nabi, sèttong, orèng sè noro' Kanjeng Nabi ta' ollè ajhuwâl kalowar, ta' ollè mellè dâri lowar. Lu ada al-ihsar. Ihsar, ihsaril bai'. Embargo jual beli atau embargo ekonomi. Sampè' Kanjeng Nabi nèka ta' adhâ'âr. Karna tadâ' sè adhâ'âr. Orèng Mekkah, orèng Timur Tengah, panèka makanan pokoknya nèka tello'an, para ajunan. Padâ bân orèng Indonesia, orèng Jhâbâ kona, nèka makanan pokoknya tello'an. Tradisina rèng Indonesia lambâ' bânnè bherrâs. Bherrâs nèka èghibâ bân anapa, India Belanda. Tradisi bherrâs, kaulâ bân panjhennengngan ngakan bherrâs, arowa ghibâ'ânna Bâlândhâ ongghu. Ghibâ'ânna penjajah. Bibit bherrâs karo èsambi bân orèng Bâlândhâ dâri India, ètamen neng è dhiyâ. Ah, bumi kita nèka subur. Jangankan namen padi, tanam tongkat di sini jadi kayu. Ya kan, nggak, Pak? Napa kakanna orèng Indonesia sè asli? Ètemmo neng è sejarah, èsebbhuttaghi bân peneliti, Orèng Indonesia, orèng Jhâbâ, molaè ghi' Majapahit lambâ' nèka, ngakanna nèka ca'na dhâri hasil napa? Dhâri apa, enga' longghâ tèla apa? Napa nyamana? Ubi-ubian. Ubi-ubian. Ya, sabrang, maso' sabrang. Bisa ubi-ubian. Kalèntang, ha? Kalèntang ta' neng attas, Om, Bu, ya? Ta' neng dâlem tana, Om, Bu, ya? Kalèntèng. Nah, ngghi pèra' anu, tang benteng. Kalèntèng. Ah, kalèntèng bânnè anuna Buddha. Iyâ, iyâ. Nèka nè. Ya. Pas bâdâ polè, napa sè tombu è tana, kok? Tales. Pohong. Tèla. Karo jhâ' kan. Lalu jhuko'na ollè aburu. Mèghâ' kèddhâng. Mèghâ' kelinci. Panèka. Kan nèka engko' Indonesia, makanan orang Indonesia asli panèka. Lah mangkana sè kona-kona mon ngakan panèka, kemudian nèka tambâna kolesterol, ternyata dhing la èteliti samangkèn. Tambâna kencing manis, tambâna asam urat. Abâli polè ka sè kona. Abâli polè. Kaulâ panjhennengngan, ca'na sè koca' hidup modern, ternyata sakè'. Hidup modern ternyata kencing manis, bânnya' panyakè'. Mon abâli ka kaodi'ân sè bângaseppo lambâ', tadâ' kencing manis. Mangkana patot kaulâ bân panjhennengngan nèka curiga, ma' pas bânnya' kencing manis, sènga' orèng Indonesia èpatè'ana on-laon. Kan, ghâllu nyamana curiga, ta' nyangka. Menyangka jangan, curiga boleh kok. Ah, kan bânnya' sè iri ka orèng Indonesia, polana tanana subur. Sapa tao bâ'-abâ', sapa tao ca'na kapodhâng. Èpatè'ana on-laon, tanana èkowasa'ana on-laon, dhâggi' dâteng penjajah, bâ'-abâ'ân pon karè sè, napa? Karè po-teppon tadi kèya. Teppo kakabbhi. Oh, ta' osa anu senjata. La, jhâ' la, setruk la, pèrot kakabbhi. Bârâmma sè aperrang? Nèka tamaso' napa? Kakowadhân panèka, jâ. Sholawat panèka dhâbuna Kè Sufyan, pertahanan agama, pertahanan bangsa, pertahanan nagara. Moga-moga parèngaghi, ya Allah. Hanya mangkèn orèng ta' kowat ka lapar mangkèn. Mon lambâ' bângaseppo kaulâ jâ pon napa carètana Kè Sufyan, ya. Engko' lambâ' mondhuk è Banyuwangi, è Beddhèt. Ca-kanca rèya, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ngèpèjhât carèta. Ca-kanca rèya entar ka songay, tello arè sakalèyan. Maksod aku padâ. Tello arè, bânnè polana sakè'. Pajhât korang dhâ'ârâ atapa. Dhâddhi lambâ' abângon pesantren nèka ta' sibuk bân jeddhing. Makè santrèna 1000 lambâ'. Jeddhingnga pèra' duwâ'ân cokop. Karna napa? Santrèna atapa. Ngakan sakonè', saèngghâna tello arè sakalèyan buru BAB. Ècapo' santrè mangkèn, du arè, napa? Du kalè saarè. Ghu-lagghu akento', lem-malem akento' polè. Noro' bân kaka'na salèh. Ècapo' napa? Tujân alias BBDG. Bâbâdhughân. Alhamdulillah, iki. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah ka Madinah, panèka bân Allah èuji ihsar, embargo ekonomi. Bulânan panèka. Sejarah apa panèka? Bulânan. Kanjeng Nabi lapar, Sayyidina Abu Bakar lapar, Sayyidina Utsman, bulânan tadâ'. Tadâ', ta' ollè ajhuwâl, ta' ollè mellè. Ta' ollè ajhuwâl kalowar, ta' ollè mellè dâri lowar. Ihsar. Lah, kakananna rèng Timur Tengah, kakananna rèng Arab, kakananna rèng Mekka pada waktu itu nèka tello'. Pertama, gandum. Nomor dua, susu. Gandum dan peranakannya, susu dan peranakannya, bisa dhâddhi keju, bisa dhâddhi mangkèn èkoca' yogurt rowa, èkoca' jubnun, napa? Keju, bân samacem. Nomer tello', dhâghing. Bâdâ sè dhâghingnga embi', dhâghingnga onta. Nèka dhâ'ârân. Rèng Indonesia sè kona, nèka dhâ'ârân apa? Hasil buru, hasil tanah. Mon è bahasa modern nèka, nèka pas lengkap. Proteinna bâdâ, karbohidratta bâdâ, ha? Kalorina bâdâ. Vitamin D-na, serratta bâdâ, ghenna'. Nah, nèka. Kan bhâi koca' empat sehat, lima sempurna, kodhu ngènom susu, ya kolesterol kakabbhi. Mulai dari panyakè' kencing manis, kencing cèlo', kencing lasing. Lah kan kaulâ bân panjhennengngan patot para ajunan nèka èbhâng-tèmbhâng. Abâli polè ajhâr sejarana Kanjeng Nabi, ajhâr sejarana para auliya, ajhâr sejarana para bângaseppo. Bângaseppo, para auliya, sahabatta Kanjeng Nabi, para tabi'in Kanjeng Nabi, ta' lebur ngakan, ta' lebur kennyang. Kana sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi panèka fi yaumihi, è dhâlem rèbân arèna, Kana sallallahu alaihi wasallam fi yaumihi, dari riwayat Sayyidatina Aisyah nèka. Kanjeng Nabi nèka rèbân arèna segghudhân lapar tèmbhâng kennyang. Bânnya' riwayat panèka. Misalnya, sèttong sa'at Kanjeng Nabi marèksanè ka Sayyidatina Aisyah, "Ya Aisyah, he Aisyah, ma baqiya laka min syai'?" Apa sè tersisa è roma rèya, Aisyah, sè bisa èdhâ'âr, sè bisa èkakan? "La, ya Rasulullah," sobung Kanjeng Nabi, sobung sè bisa èdhâ'âr. Korma tadâ', keju tadâ', susu tadâ', dhâghing tadâ', gandum tadâ', Kanjeng Nabi. "Idzan asumu," ah, mon dâ' iyâ engko' apowasa. Ta' kowat, pon. Lha, dhing kaulâ bân panjhennengngan mangkèn. Pon torè, pon, bâjângaghi, pon. Sambi meddhem, misalnya. Atanya ka binè', "Lè', ma' ta' atana'?" "Tadâ' bherrâs, Ka'." "Lè', arapa ma' ta' abhâlânjhâ?" "Tadâ' pèssèna, Ka'." Ngamok ta' ngamok? Nèka sè koca', ca'an santrè lambâ', koca' madhab semok. Napa semok? Ta' andi' pèssè ngamok. Kaulâ bân panjhennengngan bergeser, bergeser tanpa terasa, adhingghâllaghi tradisina bângaseppo sè bhâghus, aromasa abâ' lebbi bhâghus tèmbhâng tradisina bângaseppo, bângaseppo èkoca' kolot, abâ' samangkèn èkoca' modern, ternyata dhing èkèr-pèkkèr polè, sè bhâghus justru bângaseppo. Nèka kan bângaseppo, napa polè tradisina sahabat, napa polè tradisina Ghustè Kanjeng Nabi. Ihsar panèka embargo ekonomi panèka. 4 bulân mon ta' kalèro panèka neng sejarah panèka. 4 bulân sampè' Kanjeng Nabi dârina ta' nemmo sè èdhâ'ârâ panèka adhâ'âr pappana dâunna korma sè ghi' ngodâ. Padâ bân mangkèn mon nyèyor misalnya jhânor sè ngodâ napa nyamana? Ompos, ompossa dâun. Ompossa dâunna zaitun, ompossa dâunna korma, ompossa dâunna lapar Kanjeng Nabi. 4 bulân. Lah, dâri panèka kemudian dhâbuna ulama ilmu mu'arrikhin, ulama sejarah, dâri panèka kemudian terbentuk ekonomina sahabat nèka ekonomi mandiri. Mon enga' ka pessenna Kè As'ad, Kè As'ad panèka apessen ka santrè lambâ' lèma' poin. Pertama, pakon aladhin ta'lim wa ta'allum, pendidikan. Kedua, pakon aladhin masyarakat. Ketiga, pakon aladhin santrè Sokaraja panèka bân Kè As'ad pada waktu itu ekonomi kebersamaan. Bâdâ panèka tertulis. Lah, ekonomi kebersamaan panèka dâri kamma pelajaranna? Dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi orèng Islam nèka, para sahabat, mon panèn napa korma èjhuwâl ka sabhârengngan. Cokop neng è sabhârengngan, buru kalowar. Ketahanan pangan nèka. Nèka Kanjeng Nabi sè ngajhâri. Bânnè profesor-profesor, wah, mawa kan nambâ, ya. As'awwallah dâri Ghustè Kanjeng bân para sahabat-sahabaddhâ Ghustè Kanjeng. Kan patot kaulâ bân panjhennengngan terros ajhâr sejarahna Kanjeng Nabi. Ma'lè paham, ma'lè ta' posang. Ajhâr. Bisa lèbât Google sama, bisa lèbât YouTube samangkèn ampon ajhâr, èngghi. Nah, sanapa Kanjeng Nabi, sejarah hidupnya bârâmma. Ma' pas dhâddhi rèng molja Kanjeng Nabi. Oh, malarat jhughân Kanjeng Nabi. Èkabâji'i kaomma, èkabâji'i bhâlâna, èkabâji'i, èkamoso bân tan-tarètanna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi èsangka tokang sèhèr, Kanjeng Nabi èsangka rèng ghilâ, Kanjeng Nabi. Lah, kaulâ bân panjhennengngan ajhâr ka nga' nèka kodhu bettah, Pak. Nèro Ghustè Kanjeng Nabi. Ana nèro nèka, mangkana pas bâdâ du'a, "Allahummarzuqna kamalal mutaba'ah li nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zahiran wa batinan fi afiyatin wa salamatin." Allahumma ya Allah, urzuqna, rajhekkè'è abdhina, kamalal mutaba'ah, sampornana ngèrèng ka Kanjeng Nabi. Zahirra ngèrèng, batinna ngèrèng, fi afiyatin wa salamah, dâlem kondisi afiyah, bhâghus atè, sehat atè, wa salamah, bân salamet sadhâjâna. Amin, Allahumma amin. Ngèrèng Kanjeng Nabi. Kennyangnga ngèrèng Kanjeng Nabi, lapara ngèrèng Kanjeng Nabi, katondhuna ngèrèng Kanjeng Nabi, seggerra ngèrèng Kanjeng Nabi, soghina ngèrèng Kanjeng Nabi, mèskènna ngèrèng Kanjeng. Lengkap contona Kanjeng Nabi, Pak. Toman Kanjeng Nabi soghi, toman, segghut malah. Bilâ? Pernah Kanjeng Nabi nèka èparèngè hadiah bân raja naghârâ Habasyah, Raja Najasyi. Napa hadiahna? Bârâmpa èbu dinar, kan. Emmas, uang emmas nèka lambâ' èkoca' sadinar. Mon èkonversi, èkurs ka samangkèn, 1 dinar nèka sama dengan 4 gram emas murni. Kanjeng Nabi ollè hadiah dâri Raja Najasyi nèka, bisa dilihat neng sejarah, kaulâ ta' apal angka-angkana. Mon ta' kalèro nèka sekitar 700 dinar. Oke, ayo kita bitong. 700 dinar berarti 700 kalè 4. Bâmara kala' kalkulator, è. Ma' pèra' nganga panjhennengngan. Makè ngoca' panjhennengngan mon langsung ngoca' nganga. Bârâmpa, bârâmpa, Kè? Hah? Bârâmpa? 2.800 gram emas murni ghânèka. Karena 1 dinar nèka sama dengan 4 gram emas murni. 99. Sè èkoca' 24 karat. Bârâmpa mangkèn arghâna emmas sagram sè murni? Bu, Ibu sè bisa jawab. Bu, bârâmpa, Bu? Abit ta' mellè. Hah? 850 apa? Bâjâ 1.700.000. Ta' mellè kèya berarti. Abit ta' mellè. Abit ampon kèyaè, abit dâ' remma, abit ta' mellè. Abit ta'. Manabi ta' kè? Mon ta' kalèro nèka mangkèn emmas murni sekitar 2 juta. Bhender, ghi? Sèdhing, ah, lebbi. Èngghi, saponapa? 2 juta lebbi. Lah, nèka. Berarti bârâmpa gram ghellâ'? 2.800 gram. 2.800 kalè 2 juta, bârâmpa? Oke, nèka. Nèka ghun dinarra malolo. Laèn ghi' onta. Hadiana Raja Najasyi dâ' ka Ghustè Kanjeng. Kaya Kanjeng Nabi. Tapè pemberian Raja Najasyi nèka ta' enneng è Kanjeng Nabi. Ta' sampè' enneng, napa polè sampè' sabulân. Ta' dâpa' samènggu, harta panèka èdu'um bân Kanjeng Nabi. Èdu'um ka Sayyidina Bilal bin Rabah, èdu'um ka sahabat-sahabat sè membutuhkan, orèng-orèng sè membutuhkan. Sampè' rèng Yahudi èdu'umè jhughân, èdulâng bân Kanjeng Nabi dâ'â. Kanjeng Nabi nèka orèng kaya. Kanjeng Nabi pernah miskin? Pernah. Èngghi ghânèka sè ghellâ' sampè' ta' adhâ'âr. Dhâddhi miskinna abâ' ngèrèng Ghustè Kanjeng, bârâmma minimal ta' mènta'an. Kayana, andi'na abâ' tekka andi' bânnya' ngèrèng Ghustè Kanjeng, bârâmma carana minimal lebur aberri'. Dina tekka ta' lambâ', sè penting jhâ' cerrè'. Amin, Allahumma. Makè ta' lambâ', sè penting jhâ' cerrè'. Napa tandhâna rèng cerrè'? Kakanan ampo bârui. Moghâ-moghâ sapora, amin. Sè mabâruyan kakanan nèka napa, Bu? Kulkas. Èngghi manabi èngghi? Mon èkèr-pèkkèr nèka para ajunan, orèng andi' kulkas kodhu bânnya' istighfar, kan? Nah, ta' nèka carèta bângaseppo polè, èngghi, carèta bângaseppo. Bângaseppo kaulâ ghi' kacapo' lambâ' tadâ' kulkas. Ghi' kana'na kaulâ. Kaulâ ummi nèka mon amassa' lambâ'. Aghâbây kolèk, misal. Atau aghâbây, napa nyamana, ghângan maronggi lambâ'. Kaulâ ghi' kana'. Nèka mon pon tra-pottra, pas sè nolongè-nolongè dâpor pon tapak kakabbhi, pas ghi' bâdâ lebbina. Aroma sè tadâ', "Ano, emma' rowa èkèrèmè, yâ, aroma polong nolongè." Emma'na, "Tadâ' langsung." Èkèrèmmaghi lho, Ustaz, nèka ghi' tadâ'. Begitu bâdâ kulkas, Èsabâ' ka dâlem. Kaloppaè ka tatangghâ, kata. Dengan secara sadar atau tidak sadar, kaulâ bân panjhennengngan temmo jhân cerrè', jhân cerrè', jhân cerrè'. Sadar ta' sadar, ècapo' teknologi maju nèka, yâ. Padahal dhâbuna Kè Zaini Mun'im Tanjung, dhâbuna Kè Zaini bârâmma? Bâjâna, jhâman sajân maju, teknologi sajân maju, bâjâna Kanjeng Nabi sajân ngontap. Tapè tabâlik, teknologi jân maju, Kanjeng Nabi sajân tatotop. Nèka sèra sè sala? Kaulâ bân panjhennengngan. Ta' ongghu-ongghu alaksana'aghi lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Aghâbây lalampa dhibi'. Aghâbây tradisi dhibi'. Aghâbây kabiyasaan dhibi'. Bân tradisina dhibi' ta' nèng didâ' diakui, ca'na lebbi bhâghus tèmbhâng tradisi sè lambâ'. Ternyata lebbi jhubâ'. Ternyata, tèngè kèr-pèkkèr polè, sajân majhâu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi nèka contona, Pak. Ta' pèra' empèyan andi' kulkas, Bu. Jhâ' kènè' atè, men. Kaulâ andi' kulkas kèya. Bân ghi' nga' kènè' kèya. Tèngè bukka' kulkas, rabu bâdâ sè bâru, iyâ. Dhâggi' men ngoca', "Ya, kiyaè kecca', ya, enten kèya, ampo kaloppaè," gitu. Mala mon neng è compo' rowa, ta' pèra' sèttong kulkas. Bâdâ dâging sè kaangghuy siapaghi tokang napa. Rajâ'ân kaulâ kulkas sangka. Dan nèka menjadi perhatian kita bersama, kaulâ ta' kecca', ta'. Ampo bâdâ kèya tèng mokka' kulkas kakanan bâru, tèng tanya'aghi ollè bârâmpa rè kana' ka'dinto ampon satengnga bulân, ya Allah. Moghâ-moghâ èsapora. Amin, Allahumma. Èngghi, tapè kaulâ ta' nèngghu kulkas bân arè, bhunten jhughân, Pak. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi, nèka para sahabat, nèka para tabi'in, nèka para auliya, wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bâdâ Kiyaè Hamid nyamana panèka. Orèng Kadur, ghuruna Kè Sufyan. Panèka ta' kasokan andi' kalambhi lebbi dâri sèttong. Tradisina. Dhâddhi kalambhi pèra' sèttong, sarong pèra' sèttong, songko' pèra', ta' andi' salènan polè. Mon bâdâ orèng aberri' tekka BHS, langsung èbâghi ka tatangghâ. Sèttong, bârâmma mon èsassa, èngghi atoghu è jeddhing. Atoghu è jeddhing. Èsassa dhibi', ta' kalowar sampè' kerrèng. Ma' ruwet ghânèka, ghi, èngghi kadhika bân bulâ, ruwet. Lah nèka pajhât napa? Para ulama panèka atapa. Mangkana kaulâ panjhennengngan, misalla ta' kowat kalapar, palèng enten Ramadan moghâ-moghâ apowasa'a lebbi bhâghus tèmbhâng Ramadan-Ramadan sabellunna. Amin, Allahumma. Ana ajhâr kok nèka molotan mangkèn nèka, napa parlona? Ajhâr sejarana Kanjeng Nabi, lebbi kennal dâ' ka, lebbi makennala abâ' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lapar. Mala Kanjeng Nabi panèka masa hidupnya ini keras. Keras. Misalla ècarèta'aghi neng èkoca' perang napa? Perang Parit, wa. Ahzab. Idâna Sayyidina Salman Al-Farisi. Perang Khandaq. Bâdâ neng è sèttong daerah, neng è seddhi' Madinah nèka perang Khandaq. Nèka perang yang paling terdekat ke kota Madinah. Sè ta' toman dâpa' mandhâr tolè padâpa' bân Allah. Ahajji otabâ aumroh, sè ghi' ta' tekka, moghâ-moghâ èpatekka bân Allah. Sè ampon dâpa' mandhâr dâpa'a polè. Amin, Allahumma. Bâdâ daerah èkoca' Khandaq, nèka lambâ' pernah terjadi serangan dari luar arosaka Madinah bân Kanjeng Nabi nyambâ' panèka. Dhâddhi ghâli parit nèka Khandaq, ghâli parit, sajung-lanjung. Kanjeng Nabi ngalè dhibi'. Bân ngalè lobâng è kassa', ta' padâ bân neng è dhiyâ. È kanto sè èadhebbhi tana, mon orèng ghâbây juringan, no, ghi. Misalnya namanya tebbhu kana juring, wa. Sè èadhebbhi tana, è kassa' bâto. Begitu Kanjeng Nabi nèka mancora bâto sampè' kalowar apoy. Dârina napa? Dârina ghâlina. Dhâddhi Kanjeng Nabi panèka toron dhibi'. Toron dhibi'. Mangkana para ajunan sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, panèka. Sampè' neng è ka'ènto, neng è Perang Khandaq panèka bâdâ ayat toron, ayat Ar-Rum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Ya. Anèka toron ayat panèka è bâkto Perang Khandaq. Napa artèna ghulibatir Rum? Rum bhâkal kala. Mereka dhâggi' ka bâlâkang taon, satèya memang jago, tapè dâ' budi dhâggi' bhâkal ancor naghârâ Rum. Toron ayat nèka, Romawi, Rum, naghârâ Rum, Rum nèka neng è Persi. Persi nèka mon mangkèn, napa? Rum nèka neng è Eropa, mon samangkèn nèka sekitar neng è Turki nèka Rum. Mon Persi nèka sekitar neng Iran mon mangkèn. Ghulibatir Rum, bhâkal dikalahkan, Raja Rum bhâkal dikalahkan. Dhâbuna Al-Qur'an. Nèka Rum yang kekalahan Rum nèka neng è jhâmanna Sayyidina Umar bin Khattab. Ayat toron è bâkto Perang Khandaq. Perang Khandaq panèka, manabi kaulâ ta' kalèro, sekitar neng è taon kedua, taon ketiga dari Hijrah. Ngadâ' toron. Lah, mangkana bâkto toron panèka, orèng munafik èla'-ghellâ' bân orèng munafik. Padahal waktu itu kerajaan Rum nèka lagi kuat-kuatnya. Lagi kuat-kuatnya, kuat. Paling kuat kerajaan waktu itu panèka naghârâ Rum. Pas ayat toron, "Ghulibatir Rum wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin." Èmaos bân Kanjeng Nabi, orèng munafik nèka ngalakak, èla'-ghellâ' ènyè' bân orèng munafik. Muhammad jârèya bân kancana makala Rum dâri dimma? È dimma? Jhâ' Rum wa' cè' kowatta. Muhammad bân sahabatta jârèya cè' lemmana, dâri dimma mamèmpè kowa? Nèka. Mangkana kemudian neng è kanto orèng iman, orèng ta' iman, orèng sè mukmin hakiki, bân orèng sè imanna panèka teppo, kadhâng èuji nga' nèka, nga' nèka, Pak. Moga-moga iman kita èpakowat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu sampayaghi ghellâ' bân Kè Mahsud. Shalawat nariyah panèka nyo'on napa? Iman. Nyo'on iman. Karena sing iman nèka kowat, dicinta nèka kowat, kaulâ bân panjhennengngan kemudian sajân mapan, sajân mapan, sajân mapan. Moga-moga rajhekkèna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kaulâ bân panjhennengngan asholawat. Bhusen-bhusenna asholawat, ongghâ'aghi polè. Sengka-sengka sholawat, tambâi polè. Labân terros, labân terros. Kaulâ panjhennengngan terros sajâna semma' ka Kanjeng Nabi, terros sajâna kennal ka Kanjeng Nabi, terros sajâna andi' pangatako' ka Allah. Amin, Allahumma. Sallallahu.